bhagavato yāva. Saṃsayaṃ so kho no bhagavā manussatthadikatthavidhammini harasampanno. Saṃsayaṃ so kho no bhagavā dānapāramīsampanno. Saṃsayaṃ so kho no bhagavā dānapāramīsampanno. Saṃsayaṃ so kho no bhagavā dānaparamatthapāramīsampanno. Saṃsayaṃ so kho no bhagavā sīlapāramīsampanno. Saṃsayaṃ so kho no bhagavā sīlaupapāramīsampanno. Saṃsayaṃ so kho no bhagavā sīlaparamatthapāramīsampanno. Saṃsayaṃ so kho no bhagavā nekkhammapāramīsampanno. Saṃsayaṃ so kho no bhagavā nekkhammaupapāramīsampanno. Saṃsayaṃ so kho no bhagavā nekkhammaparamatthapāramīsampanno. Saṃsayaṃ so kho no bhagavā paññāpāramīsampanno. Saṃsayaṃ so kho no bhagavā paññāupapāramīsampanno. Saṃsayaṃ so kho no bhagavā paññāparamatthapāramīsampanno. Saṃsayaṃ so kho no bhagavā viriyapāramīsampanno. Saṃsayaṃ so kho no bhagavā viriyaupapāramīsampanno. Saṃsayaṃ so kho no bhagavā viriyaparamatthapāramīsampanno. Saṃsayaṃ so kho no bhagavā khantipāramīsampanno. bhavanti upapanno sampanno. Saṃsayaṃ So kho no bhagavā khanti paramatthapāramī sampanno. Nisaṃsayaṃ so kho no bhagavā saccapāramī sampan